E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà. Mandi fruts! Ce plasê viodius culì a Maman! Savêso? Îr e je stade une zornade une vore strane. Ducj i abitants dal bosc di Maman mi parevin sturnîts. O ai provât plui voltis a domandâ di un di lôr ce che al jere daûr a sucedi, ma nuie. Nissun mi badave. O stavi cuasi par inrabiâmi cun Frien Ulli, cuant che o ai capît ce zornade che e jere. Volêso fâ un viaçut indaûr tal timp cun me, par dâ une cucade e viodi ce che al è sucedût? Sì? Alore fasêt come me. Batêt lis ceis par 2 seconts. Movêt la ponte dal nâs e disêt cun me la formule magjiche. Indevant. Indaûr. Cul cerviel e cul cûr. Joi, ce biel viagjâ tal timp! La fadie nancje si sint. Parcè tu mi pensis doman? Daria? Co plui... Daria! No sarai. Bundì! Mi sintistu? Ma par solit mi salude simpri cuant che e vierç i barcons. Spieli, spieli dai miei desideris. Cumò fevelìn di robis seris. Dimi se avonde biele o sarai al apontament che vuê o varai. Oh, o soi dute agjitade. Mi bat fuart il cûr. Ah, cuant che o pensi a lui, mi sint dut un sgrisul. Un moment prime o ai cjalt e un moment dopo mi sint frêt. Oh. Ce varao mai di metimi? Oh, cuâl isal il vistît just? Oh, o cjali tal cîl. Chiara? Cjali tal cîl. Chiara! Bundì! E o viôt il soreli. No, no sai ce che o sint, ma o pensi ai tiei voi. Sint come stelis di arint. Oh, no, no, no. Cuant che tu mi cjalis, jo mi sint in paradîs, paradîs. No, no, no mi plâs, no sune mighe ben. Oh, uf, a mancjin dome pocjis oris e jo no ai ancjemò finide la poesie par lui. Chiara, ma ce sucedial vuê? Oh, biade l'ore! Cualchidun che mi scolte. Free! Free! Bundì! Ma, insome, ce isal? Un scherç? Oh, ve ca Ulli. Ulli, almancul tu, savaressistu dîmi ce che al è daûr a sucedi culì a Maman vuê? No, eh? Oh, Marie Sante, o stoi deventant mat. Ma ce fasevial mai cuntune clavute di Sant Valentin in man? Orpo! Cumò o ai capît! E je vere! Cemût aio fat a dismenteâmi che vuê e je la dì di Sant Valentin, la zornade dai inamorâts. Par chest a son ducj sturnîts, cu lis paveis intal cjâf e ghiti tal stomi. Daria, Chiara, Free e Ulli a son ducj inamorâts. Vêso capît cumò, fruts, ce dì che e jere îr? La dì de fieste dai inamorâts. Ven a stâi la dì di San Valentin. E voaltris, vêso fat fieste? Sêso o no sêso inamorâts di cualchidun? Jo, par gno cont, o soi inamorât de siore Primevere. E je cussì biele, profumade e delicade, che dome se o pensi a jê, mi vegnin i sgrisui fin intes lidrîs. Ah, maman, fruts. Ae prossime aventure. Sigûr za tu lu sâs, amôr al è stâ in pâs, cjalâsi intai voi, no jessi mai bessoi. Fasìn un zûc. Viodìn se o savês induvinâ cuale che e je tra chestis cuatri la cjarte di zûc che e à il simbul che al rapresente l'amôr in 5 seconts. Sêso pronts? Alore, vie! La cjarte che e à il simbul che al rapresente l'amôr e jere cheste, l'as di cûrs. Veviso induvinât? Brâfs! Il disen stilizât dal cûr al è par tradizion doprât in Ocident tant che simbul dai sintiments, dal cûr uman e dal amôr. Viodìn cumò se o sês stâts atents dilunc de pontade. Ce sensazion sintivie Daria cuant che e pensave al so inamorât? O vês 5 seconts par induvinâ. Sêso pronts? Alore, vie! A. Mâl di cjâf. B. Dut un sgrisul. C. Pice tal nâs. D. Cjalt e frêt in dut il cuarp. Lis rispuestis justis a jerin lis letaris B e D. Cuant che o pensi al gno inamorât, o sint dut un sgrisul e cjalt e frêt in dut il cuarp. Veviso induvinât? Brâfs! In dut il mont di culture ocidentâl cristiane, ai 14 di Fevrâr e je la dì de fieste di Sant Valentin, dedicade a ducj i inamorâts. In Friûl e je une fieste une vore antighe che e à tornât a cjapâ fuarce tai ultins timps. A Udin, intal borc di Praclûs, e je la glesie dedicade al sant, fondade tal 1574, che e ven vierte pe messe dome une volte par setemane. Il cult di Sant Valentin al jere in passât une vore inlidrisât tal cûr dai furlans. Valentin Ostermann al riferìs che in Friûl, inte metât dal Votcent, si faseve ancjemò fieste. Tal borc di Praclûs, ai 14 di Fevrâr, si puedin visitâ i barachins, si vendin i colaçs di Sant Valentin fats cul pan benedet a forme di vot e lis clavutis benedetis di stagn piturât di aur e di arint, i colôrs des clâfs dal steme papâl. Un timp, la clâf di Sant Valentin si le picjave tal cuel dai fruts, par parâju o vuarîju de epilessie, clamade juste apont mâl di Sant Valentin. La clâf e jere doprade par vuarî il mâl di cjâf, il sanc di nâs, il vuarbit, lis becadis dai insets. La fieste di Sant Valentin, une volte dome religjose e vuê ancje comerciâl, si è soreponude aes celebrazions paganis pe vignude de primevere, come che si sint ancje tes tantis detulis, tant che: a Sant Valentin la primevere e je vicin. A Sant Valentin il vacjâr al distude il lumin. A Sant Valentin al nas il jeurin e a Sant Valentin al cjante l'odulin. Un timp, te nestre regjon, tal mês di Fevrâr al jere ancjemò tant frêt e par chest si diseve che a Sant Valentin si inglace la roe cun dut il mulin. Un centpîts inamorât i dîs ae sô murose: Vegnistu a fâ 400 pas cun me? Ce fasino doi pe doi inamorâts parsore di un cjâf spelât? Si strengin par no colâ ve. Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 72022814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. Christopher, ce isal par te l'amôr? Par me l'amôr al è un sentiment fuart. Sâstu, Vigji? Îr e jere la fieste di San Valentin. Ven a stâi la zornade dai inamorâts. Ce emozion! O jeri dute agjitade par vie che o vevi un apontament romantic cul gno inamorât. E no savevi cemût vistîmi e cemût piturâmi par fâ biele figure e par jessi elegante. Ma o ai capît che il gno inamorât mi vûl ben simpri e te maniere che o soi. Il segret dal amôr al è chest. Al è il sintiment plui potent e il so valôr al è inestimabil. E cui che ti vûl ben, che al sedi il to inamorât o parincj o amîs, ti vûl ben simpri e cence cundizions. E cemût che tu sês, parcè che al sa viodi la tô vere bielece. Ce disistu? Mi sono vignûts i smursiei ros. Sigûr, po. Cuant che o feveli dal amôr, jo che o soi une anime romantiche, no pues fâ di mancul di emozionâmi. E tu? Cjale, che o ai viodude la gjatute che e gire di un pôc in ca di chestis bandis. No saraie par câs la tô morose? Vigji! Dulà scjampistu? Oh, ben. Cjale che o scuvierzarai prime o dopo la veretât, eh? Parcè che l'amôr al lasse simpri ator lis sôs olmis. Maman! Joi, ce confusion, Daria! Velu ca! Lu vevi cirût dut il dì, eh? Lu savevi. Oh, ti zuri che no li jere. Oh, lis fotografiis. Oh, cjale ca ce piçinine che tu jeris, Daria. O stavi propit pensant vuê. Ti isal mai capitât, cuant che tu jeris dome une frutine, di imagjinâ ce lavôr che tu varessis fat di grande? Oh, jo lu fasevi propit tant che un zûc. Po sigûr che mi è capitât. Pense, lu vevi scrit propit ta lis pagjinis di chest gno diari segret. Ce curiose che o soi di savê ce che ti sarès plasût fâ e cemût che tu te lu imagjinavis. Puedio lei? Il diari segret Si clame cussì par vie che no si varès di leilu a di nissun. Ma cuntune amie come te, jo no ai segrets. Lei, lei pûr. Cjâr diari, cuant che o sarai grande, o volarès tant deventâ une brave zardiniere. Stant che o ami une vore lis plantis e la nature. Propit tu, che no tu rivis nancje a fâ sorevivi une rose intun vâs par plui di une dì. Spiritose. O ai propit voie di viodi se ta lis pagjinis dal to diari segret de tô infanzie al è scrit alc dal lavôr che tu volevis fâ cuant che tu jeris piçinine. Lei, lei, lei pûr. Zardiniere. Cjâr amì diari, jo o soi sigure di vê cjatade la mê strade pal avignî. Cuant che o sarai grande, o fasarai la balarine di danze classiche. Propit tu che tu stentavis a seguî lis lezions di danze cu la tô mestre di bal. E che in chê volte che ti ai fate balâ une danze austriache, tu âs sbrufât dut il timp. E va ben, e je vere. Ma cuant che si è piçinins, si à il dirit di sumiâsi di fâ dutis lis voris di chest mont. Tu âs reson, Chiara. E voaltris fruts? Cuâl lavôr volêso fâ cuant che o sarês grancj? Savêso nomenâ i lavôrs par furlan? Viodìn insiemi i nons di cualchidun di lôr. Il cogo, la coghe. Al è chel lavôr che si fâs cuant che si cusine tai ristorants, intes mensis, pes industris alimentârs. Il mecanic, la mecaniche. Al è chel lavôr che si fâs cuant che si comedin i automobii. Il spacecamin, la spacecamin. Al è chel lavôr che si fâs cuant che si netin lis canis fumariis dai cjamins, par gjavâ il cjalin. Il fornâr, la fornarie. Al è chel lavôr che si fâs cuant che si lavore intun for, là che si prepare e che si vent il pan. Il pitôr, la pitore. Al è chel lavôr che si fâs cuant che si è un artist e si disegnin e si piturin cui colôrs cuadris, disegns e ancje mûrs. L'insegnant, la insegnante. Al è chel lavôr che si fâs cuant che si studie, si cognossin tantis robis e si decît di istruî lis personis che a àn ancjemò di imparâ. Il scaletîr, la scaletere. Al è chel lavôr che si fâs cuant che si preparin, si cusinin e si vendin i dolçs. Il pirucjîr, la pirucjiere. Al è chel lavôr che si fâs intun salon di bielece, cuant che si lavin, si tain, si colorin e si petenin i cjavei di altris personis. Il cjantant, la cjantante. Al è chel lavôr che si fâs cuant che si à une biele vôs intonade, si à studiade la musiche e si cjante par intratignî il public. Il model, la modele. Al è chel lavôr che si fâs cuant che si à un biel aspiet e si metin intor tancj vistîts diferents, sbelets, zois e si ven petenâts dai pirucjîrs pai servizis fotografics, des rivistis o pes sfiladis di mode. A 'nd è tancj altris lavôrs ta chest mont, ancje une vore stramps. Vuê o vin fevelât di chescj dîs. I vuestris gjenitôrs, parincj e amîs, cuâi lavôrs fasino? Savaressiso nomenâju par furlan? E voaltris? Ce volaressiso fâ cuant che o sarês grancj? Intant, scoltìn e cjantìn insiemi cheste cjançon par ricuardâ chei di prin. Al fâs pan il brâf pancôr, al è blanc il so colôr, al è blanc cu la farine, al jeve adore la matine. Neri, neri il spaçacamin, simpri sporc di tant cjalin, plene, plene di colôrs, e je la tute dai pitôrs. Che al sedi il mecanic, che al sedi il pitôr, cuâl isal par te il plui biel lavôr? Cogo, impleât opûr insegnant, ce vuelistu fâ cuant che tu sarâs grant? Al fâs dolç il scaletîr, tai cjavei il piruchîr, il mecanic al comede de tô machine une ruede. Biele vôs il brâf cjantant, cognossince l'insegnant, simpri in pose la modele, cun vistîts in passerele. Che al sedi il mecanic, che al sedi il pitôr, cuâl isal par te il plui biel lavôr? Cogo, impleât opûr insegnant, ce vuelistu fâ cuant che tu sarâs grant? Che al sedi il mecanic, che al sedi il pitôr, cuâl isal par te il plui biel lavôr? Cogo, impleât opûr insegnant, ce vuelistu fâ cuant che tu sarâs grant? Fasìn un zûc. Scoltait chestis definizions che us doi e provait a induvinâ di cuâl mistîr che si trate. Femine che e tae e che e confezione vistîts. Cui ise tra chestis imagjins? La femine che e tae e che e confezione vistîts e je la sartore. Le veviso cjatade? Brâfs! Cumò provait a cirî la persone che e cîr di distudâ i fûcs. La persone che e cîr di distudâ i fûcs e je il pompîr. Lu veviso cjatât? Brâfs! Continuait ancjemò a stâ une vore atents. Cui isal tra chescj chel siôr che al comede lis pierditis di aghe intai rubinets? Il siôr che al comede lis pierditis di aghe intai rubinets al è l'idraulic. Lu veviso cjatât? Bravonons! Jacum dai Zeis, di Daniela Morgante e Giuliana Rossi, ilustrazions di Paola Moretti. Progjet finanziât de Regjon Autonome Friûl Vignesie Julie e dal Assessorât ae Culture de Provincie di Udin. Edizions Editrice Leonardo. Chest libri lu podês cjatâ inte biblioteche de Societât Filologjiche Furlane. Jacum dai Zeis. Par imparâ a lei e a scrivi, o soi stât a scuele. Par deventâ grancj, bisugne lâ a imparâ un mistîr. Mi varès plasût fâ il contadin cu la sape e la forcje, cul soreli o la ploie par coltâ ogni sorte di pomis e verduris. Il mulinâr cui sacs di farine, la aghe che e cor, il rot che al zire e il timp di fâ peçots. Il marangon cu la see e i clauts, cu la plane e la foradorie. Il sartôr cu lis fuarpis e la gusele, telis di ogni sorte, botons e botoneris. Il cjaliâr cu lis suelis, i scjapins e lis soletis. O ben studiâ par deventâ speziâr, cul mortâr par pestâ lis jerbis e la belance par pesâ lis gjugjulis. O miedi cu la valisute cun dentri ogni sorte di truc par fâ vuarî fruts, viei e magari ancje cualchi mus. Ma plui di dut, mi plaseve viodi il mont, par cognossi ogni dì une gnove. E alore o ai pensât ben di cjoli un mus e di lâ a marcjât pai paîs dal Friûl. Savêso cuâl che al è il colm par une sartore? Pierdi il fîl dal discors. Savêso cuâl che al è il colm par une mestre di matematiche? Dâ i numars. Induvine, induvinel. Si bute cence bagnâsi. Cui isal? Il portîr. Induvine, induvinel. Dai frutins al è une vore amât. Ce che al vent al ven gustât. Al vent balutis di ducj i colôrs. Ogni balute e à diviers savôrs. Cui isal? Il gjelatâr. Carnevâl al è rivât, mil colôrs al à puartât. Va in plene libertât, son lis mascaris tal prât. Arlechin al balze in pins, pantalon al alce i braçs, colombine fâs l'inchin, francanape ti sbele. Carnevâl al è rivât, mil colôrs al à puartât. Va in plene libertât, son lis mascaris tal prât. Maman! Maman! Oh, Vigjut, se tu savessis ce emozion che e je stade par me e par Chiara vuê metisi a lei lis pagjinis dai nestris vecjos diaris di cuant che o jerin piçininis sù sul cjast. Pense che o vin cjatât intes pagjinis i nestris pinsîrs sui lavôrs che o pensavin che o varessin fat di grandis. Ce ridadis! Pense che tal gno o vevi scrit che o sarès deventade dal sigûr une zardiniere, parcè che o amavi lis plantis e la nature. Ben, lis plantis e la nature a son une robe maraveose, ancjemò, ma fâ la zardiniere e je une altre robe. Zardiniere jo che no soi buine nancje di tignî une rose intal bussul. O cognòs dome la plante dal pît, jo. E invezit ce ridi. Chiara e veve scrit che e varès fat la balarine classiche. Propit jê che e faseve fature a seguî lis lezions di bal cu la sô insegnante di danze. Chest dopomisdì però al è stât une vore biel, parcè che o vin ancje podût cognossi e scuvierzi il non di tancj lavôrs. E cui sa trops che a 'nd è ancjemò di nomenâ. Par esempli, il veterinari. Maman! Mandi fruts, ben cjatâts. Volêso fâ un biel viaç insiemi cun me, Chiara, sul aeroplan? Benon, alore preparìn dut ce che nus pues coventâ di tignî cun nô. Cussin di tignî daûr dal cuel, parcè che nol è tant comut durmî in aeroplan e no volarès mai che il cjâf mi coledi su lis spalis di cui che mi sta dongje. Stropui pes orelis. Ah, no vuei jessi disturbade cuant che o duar. Cui sa, magari Chiara e roncee. Passepuart e document ju ai. Scufutis di tignî su lis orelis cuant che no mi passarà il timp e la cuvierte par stâ cjaldute intant che o duar. Ma dulà ise? Ma no le cjati? Ce robe, fruts? Dongje di me? Ma cemût isal pussibil che no le cjati? Ce vêso dite? Ce robe? Free? Oh, chel bricon! Ma velu li! Ma dami ca la mê cuvierte, che o ai di metile vie inte valîs. Mandi fruts! O soi daûr a preparâ dut ce che mi covente par fâ un biel viaç cul avion, cun Daria. Mi judaiso a meti vie dut ce che mi podarès coventâ? Duncje, un pâr di bregons comuts e pratics, sì. Medisinis? Se o ves di vê mâl di panze o mâl di cjâf, bote e sclop. Miôr. E magari un zûc par passâ il timp. Chest ca? O chestis? Ah, dutis dôs. E aio dut? Pensaiso che o vedi dismenteât alc? E je vere! Il passepuart e i documents! Oh, ma dulà sono? Mi judaiso a cjatâju? Oh. Oh, joi, no rivi a cjatâju. Cemût? Cemût, fruts? Ulli? Ah, chel birbant! Dami ca i miei documents, Ulli. No si pues zuiâ cun lôr. Mi coventin pal viaç. Sâstu che cence chescj no podarès nancje imbarcjâmi intal avion. Graciis, Ulli, e graciis, fruts. Oh, ce emozion! In avion cun Daria! Mandi, Daria! Mandi, Chiara! Sêstu pronte? Plui che pronte, une vore emozionade. Sâstu, cheste par me e je la prime volte che o monti sù sul avion. E tu? Tropis voltis sêstu montade suntun? E voaltris fruts? Sêso mai montâts sù sul avion? Par me no je la prime volte e mi plâs simpri di murî. Oh, tu varessis di capitâ dongje dal fignestrin. Al è cussì biel viodi nûi di dongje, al pâr che a sedin fats di coton. Dai, Daria, anìn, sù po che ti judi. Marie sante! Daria! E chest saressial il pês dal to bagai a man? Schercistu? Sâstu che ogni passizîr al pues puartâ dome un bagai a man e che nol pesi plui di 8 chilos? Oh. Mandi Fri, mandi Uli. Mandi amîs! Sioris e siôrs, us invidìn a fâ atenzion a chestis proceduris di sigurece par chest avion. Il bagai a man al à di jessi sistemât intai logjaments parsore di voaltris o sot de poltrone che o vês devant. Tacait lis cinturis di sigurece. Ma Daria, no chê! Chê de sente! Us preìn di mantignî la cinture di sigurece simpri peade dilunc dut il viaç. Sistemait il taulin e tignît il schenâl de sente in posizion verticâl. In câs di depressurizazion, a saran disponibilis lis mascaris di ossigjen. Cjapait une mascare e metêtle devant de muse. Cuviergêt nâs e bocje e respirait in maniere regolâr. Depre ce? Depressurizazion. Al è il moment là che e je une riduzion de pression intal aeroplan. Cu la mascare tu rivis a respirâ in maniere plui regolâr. Sarà. Ma scherzistu? No intindi mighe une mascare di carnevâl, ma ben la mascare di ossigjen che tu cjatis ca dentri. O podês cjatâ dutis lis jessudis di emergjence dongje dai segnâi di pueste. Individuait daurman chês plui dongje di voaltris. Une lûs us judarà a cjatâlis. Us ringraciìn pe vuestre atenzion e si augurìn che il svol al sedi di vuestri gradiment. Cjale, Chiara! O sin dongje dai nûi! A pâr che a sedin fats di sbrume di zucar. Tal vevi dite jo. Viagjâ in aeroplan e je simpri une emozion bielissime. Savêso, fruts, mi plasarès fâ un altri biel viaç cun voaltris, ma cheste volte sul bus. Volêso vignî cun me? Sì? E alore, anìn! Regulis par montâ sul bus. Bisugne simpri segnalâ la intenzion di montâ sù cul poleâr. Doprâ simpri lis puartis a drete e a çampe par montâ sù. Chês tal mieç, invezit, a son par dismontâ. Cuant che o montais, timbrait simpri il biliet. Restait sentâts dilunc dut il viaç. Se il bus al è plen, o podarês viagjâ in pîts, ma dome tignintsi ai anei o aes stangjis di sigurece. Sul bus no si à di disturbâ ni l'autist ni i passizîrs. L'avion, la cjançon dal viagjadôr. Ehi! Sul bus al è improibît fevelâ o distrai l'autist. Lis bestiis di misure piçule a puedin viagjâ a gratis e a van tignudis intal braç. O vês simpri di segnalâ la vuestre intenzion di dismontâ sunant il campanel. Graciis pe vuestre atenzion e buine zornade. Fruts, ce biel che al è stât viagjâ insiemi cun vô vuê sul aeroplan e sul bus. E je vere, e je stade propite une aventure biele e gnove. E ancje se no si pues simpri viagjâ ator pal mont cui mieçs di traspuart, ricuardaitsi che si pues simpri viagjâ cence spindi nuie e tant che si vûl cu la nestre imagjinazion e fantasie. Lino in mont o Lino in splaze, al domande cui che al viaze, lui al visite i paîs, cetant plene la valîs. Lui si fâs une biele foto, ve che al passe cu la moto, lui al cor come saete, tant content in biciclete, simpri ator il torzeon, cu la machine o l'avion, la cjançon dal viagjadôr, sot dai pîts al à un motôr. Lui al visite citâts, borcs, paîs, nazions e stâts, al è simpri tant content, te sachete il document, il torzeon, o soi sigure, intai viaçs nol fâs pature, tant braurôs il viagjadôr, di tornâ un pôc plui siôr, simpri ator il torzeon, cu la machine o l'avion, la cjançon dal viagjadôr, sot dai pîts al à un motôr, simpri ator il torzeon, cu la machine o l'avion, la cjançon dal viagjadôr, sot dai pîts al à un motôr. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di cjatâ tra chescj mieçs di traspuart l'aeroplan in 5 seconts. Sêso pronts? Alore, vie! L'aeroplan al jere chel blanc. Veviso induvinât? Brâfs! Viodìn cumò se o sês bogns di contâ tropis machinis che a son inte stesse imagjin di prime. Lis machinis inte imagjin a jerin dôs. Se o vês contât ben, o sês campions! Viodìn cumò se o sês bogns di induvinâ cuâi che a son i parecjadudis in cheste imagjin. I parecjadudis di cheste imagjin a jerin chescj. Pierut i domande a di un siôr: Che al scusi, siôr, cuant vadial vie il bus? Parcè? I domande il siôr. Parcè che o ai un pît sot de ruede. Induvine, induvinel. Sul bus a son trê personis. Te prime fermade e dismonte la prime persone. Te seconde fermade e dismonte la seconde persone. Te tierce fermade e dismonte la tierce persone. Tropis personis restino sul bus? Nissune. No je vere, e reste une persone sole. L'autist. Mandi Vigji! Ce emozion! Vuê o soi montade sù sul avion pe prime volte. Oh, mi à plasût di murî cjalâ fûr dal fignestrin. I nûi a parevin fats di coton o a parevin balonuts di sbrume di zucar. E mi imagjinavi di jessi intun Luna Park. Vuê o soi ancje montade sù sul bus. E o ai imparadis tantis regulis di compuartament di tignî, sedi cuant che tu viazis sul aeroplan, sedi sul bus. Lis regulis nus judin a stâ trancuîi in câs di pericul e nus judin a capî cuâl che al à di jessi il compuartament just par vivi ben ogni viaç, sedi dongje, sedi lontan, intal rispiet di ducj i passizîrs. Cuissà ce ridadis se tu fossis vignût cun nô ancje tu. Par cheste volte sul bus o ai tignût tal braç dome chest. Maman! Pront? Pront, mandi, Chiara, o soi Daria. Mandi. Scolte, o crôt di vê dismenteât il gno russac. O soi jessude crodint di vêlu intor. E cumò che o vevi di paiâ il biliet, no lu vevi. Ce figurate intal negozi. Oh, orpo Daria, mi displâs. Cumò o provi a cirîlu, ma ti visistu par câs dulà che tu podaressis vêlu lassât? Cemût fasio a visâmi dulà, se o crodevi di vêlu intor? Dut câs, jessint stadis in cusine, o crôt che al sedi li ator. Forsit dongje de credince. Ma mi displâs, Daria, jo ca no lu viôt. Ma cemût no? Dulà sêstu cumò? O soi devant de taule. Daûr di me o ai la credince. E sot di te? Ce viodistu? Sot di me? Sot di me o viôt il paviment. Ce scuvierte, Chiara! Ce varessistu di vê sot dai tiei pîts? Aghe? Sù mo, sù, Chiara, scolte, cumò prove a zirâti. Sêstu? Sì, e cumò? Cumò alce i voi. Benon, cumò cjale ae tô çampe, o adalt, o abàs. Forsit al sarà picjât su la credince. Ma ca nol è nuie. Ce? Fruts, ce staiso disint? Che il russac al è dongje di me. Spiete un moment, Daria, i fruts di cjase a stan cirint di judâmi. Il russac al è dongje di me. Dongje. Uli, il solit bricon! Daria, lu ai cjatât. Lu veve uli su pes spalis. Par fortune! O vevi pôre di vêlu dismenteât sul bus. Gracionis. Mandi fruts. O soi in place San Jacom a Udin. Le cognossêso? No. Jo invezit o soi sigure che le vês visitade almancul une volte cui vuestris gjenitôrs. Place San Jacum, par talian Place Matteotti, e je la plui antighe di Udin dopo di Place Libertât. E cjape il non de glesie che si cjate ca, e une volte culì si faseve il marcjât. Par chest si clamave ancje Marcjât Gnûf. Tal mieç de place o cjatais une biele fontane fate sù di Mastro Cipriano, il stes autôr di chê che si viôt in Place Libertât, su progjet di Zuan Tiessidôr dal 1543. A çampe de glesie si cjate un poç di forme otagonâl, che al à non par talian Lanterna di Diogene. O soi sigure che us è capitât almancul une volte di passâ par cheste place vistûts in mascare vie pal carnevâl, o di comodâsi suntun dai tancj taulins a bevi un struc di pomis o un tè in compagnie dai vuestris gjenitôrs. Savêso, fruts? Chiara mi à dit che mi spiete in biblioteche, ma mi pâr di jessimi pierdude, no sai di ce bande lâ. Jê mi à dit che mi spiete dapît dal Marcjât Vieri. Marcjât Vieri. Pront? Pront, mandi, Chiara. No rivi a capî di ce bande che o ai di lâ par rivâ in biblioteche. O crôt di jessimi pierdude. Orpo, sta trancuile, Daria. Dulà sêstu cumò? O soi in place San Jacum. Sì, ma dulà cun precision? In place San Jacum, a Udin. O ai capît che tu sês a Udin. O sai che place San Jacum e je a Udin. Cjale che ancje a Pasian di Prât o vin place San Jacum. No volevi confonditi. Cjo mo. Ben, insumis, spieghimi ben dulà che tu sês. O soi tal mieç de place e dongje di me o ai la fontane. Sì, ma a son masse pocjis lis indicazions che tu mi dâs. Ah, sì, ae mê drete al è Free. Ma, Daria, cemût fasio a savê dulà che al è Free? Tu âs di dâmi indicazions plui precisis su la tô posizion in place. Tu âs reson. Ah, sì. Spiete. O stoi cjalant tancj taulins di bars devant di me. Daria, place San Jacum e je dute plene di bars e di taulins di fûr. No tu mi judis gran. Ah, alore spiete. Ah, sì, sì. Alore, daûr di me a son la glesie e il poç. Dongje di me e je la fontane e devant di me dôs viis, une a çampe e une a drete. Beade l'ore, cumò o ai capît dulà che tu sês. Alore, Va viers chê a man çampe fin insom. E tu ti cjatarâs za dilunc marcjât Vieri. Sêstu? Ah sì, o sin propit in marcjât Vieri. Cumò zire a man çampe e va insom de vie grande. Insom de vie grande, zire a drete. Devant di te tu viodarâs un palaç bocon. Li sot o soi jo. Cjâr frutin, se tu sês pront, fâs cun me un zîr intont. Din don dan, din don dan, e cumò si din la man. Alce, alce il cjâf in sù, al è il cîl simpri plui blu. Bravo, non, tu sês pûr tu a pleâti un pôc plui in jù. Salte, salte, brâf çupet, par tornâ in pîts e dret. Cumò salte come un crot, e po conte fin a vot. Salte, salte, brâf çupet, par tornâ in pîts e dret. Cumò salte come un crot, e po conte fin a vot. Cor, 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 come saete, e po bat lis mans a drete, alce adalt content la gjambe, e po bat lis mans a çampe. Ta chest cercli salte dentri, par rivâ benon tal centri, cuatri pas par lâ indaûr, e dal cercli tu sês fûr. Salte, salte, brâf çupet, par tornâ in pîts e dret. Cumò salte come un crot, e po conte fin a vot. Salte, salte, brâf çupet, par tornâ in pîts e dret. Cumò salte come un crot, e po conte fin a vot. Fasìn un zûc. Scoltait lis indicazions che us din e scuviergêt cuale besteute che o cjatais ta cheste imagjin. Par esempli, se us dîs cirît cuale besteute che o viodês in bas a man drete. In bas a man drete cjataiso: un, un cjan. Doi, un poleçut. Trê, un gjal. Cuatri, un cunin. La rispueste juste e jere la numar doi. In bas a man drete al è il poleçut. Veviso induvinât? Brâfs! Cumò provait a induvinâ ce besteute che e je in alt a man çampe. Un, il pes. Doi, il mus. Trê, la copasse. Cuatri, il cjaval. La rispueste juste e jere la numar trê. In alt a man çampe si cjate la copasse. Continuait a stâ atents. Cjalait in bas a man çampe. Ce cjataiso? Un, un gjat. Doi, une piore. Trê, un pes. Cuatri, une vacje. La rispueste juste e jere la numar trê. In bas a man çampe al è un pes. Veviso induvinât? Brâfs! Par finî, ce isal in alt a man drete? Un, il cjaval. Doi, Un crot. Trê, un dolfin. Cuatri, une gjaline. La rispueste juste e jere la numar cuatri. In alt a man drete e je une gjaline. Vêso induvinât? Brâfs! Piçulis Voris, di Futura Edizioni. Golaine Free and Ulli. Progjet finanziât de ARLeF, Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane. Piçulis Voris. Ce gole! Free al tire la paste pai biscots cul mescul. A Ulli i plasin a forme di stele. Il claut. Achtung! A Schwarz i sbrisse di man il martiel. Ocjo! Ce croche, puar Ulli! Oh, I'm sorry. A Ulli i è vignût fastidi cul spray. E Free lu à sfracaiât cul cjapemoscjis. Sta atent, Schwarz! Ce smicje! Ulli al impire il fîl inte gusiele. Ce disial un cjan intal desert che al cjale a man drete e po a man çampe? Se no cjati un arbul cumò, me fâs intor. Induvine, induvinel. Intun sium si cjatais intune strade li che, a man drete, o vês doi dinosaurs plens di fam. A man çampe si inacuarzês di vê un ors che al vûl mangjâus. Cemût fasêso a salvâsi? Sveantsi dal sium, par esempli. La mestre, in gjite in culine cuntune classe, e cîr di spiegâ ai siei arlêfs i ponts cardinâi. Pierut, devant di te tu âs l'ovest, a man drete tu âs il nord. Ce âstu aes tôs spalis? Il russac, siore mestre. Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 7202814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. Mandi, Vigji. Vuê o soi jessude di cjase par lâ a comprâ un biliet dal bus e mi soi inacuarte, ma dome cuant che o jeri za inte butaghe, che o vevi dismenteât il gno russac di cualchi bande la dì prime. E cussì o ai clamade Chiara e i ai domandât se lu veve jê. No rivave a cjatâlu e si è metude a cirî par ca e par là, puarine, intant che jo i devi indicazions cul telefonut par judâle a cjatâlu. Ae fin, in graciis des indicazions dai fruts di cjase, o ai capît che il gno russac lu veve intor chel bricon di Ulli. Oh, jo no si jere mighe inacuarte che lu veve lui. Po dopo, tal dopomisdì, o jeri a Udin cun Free e mi soi inacuarte di vê bisugne des indicazions di Chiara par lâ di place San Jacum fin ae biblioteche civiche Joppi. Ah, pense, no rivavi plui a cjatâ la strade. Par fortune che cu la vuide di Chiara e lis sôs direzions no mi soi pierdude. Nol è mighe tant facil orientâsi intes citâts. E tu? Sêstu bon di orientâti tal bosc di Maman? Ah, facil par te. Tu sês un gjat. E i gjats, si sa, a àn un grant sens dal orientament. Maman. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ